7, 8, 9, 10. Riza sayğance bizler programmamıznı başlaymız. Biz öz dersimizni, elbette ki, külünçli daqqalar ile keçirecekmiz. Ve mına, Riza dostum, bugün güzel keyf ile bizim seyircilerimizge ne aytmaq isteysiñ? Meraba. Meraba. Ya sen, Medine, ne aytacañ bizim seyircilerimizge? Selâm aleyküm, beraberlikte. Selâm. Güzel. Bugün programmamızda nasıl arifni ögrenecemiz? Nasıl tüşünesiñiz? E arifi, ebet. Soñ siz onı yazmağa bilesiñizmi? E. Bilesiñiz, amma men sizlerge episi bir onı hatırlatacam. Baqıñız, mına böyle etip yazılına, ortasında ise tayaçıq. E arifi ola. Qana beraberlikte tekrarlayıq. E arifi. Ya siz bu arif ile çoq sözler bilesiñizmi? E. Qana baqayıq, keliñiz bir top alayıq. Kimniñ topunı alacamız? Menimki. Qana, sen ise çetke qoy. Qoy çetke. Bir-biriñizge atıp, kim eñ çoq söz aytacaq eken? Qana, buyurıñız. Qana, Riza? Nasıl söz aytmadıñ, tez? Eçki. Eçki, güzel. Sen ise? Qani? Esma, güzel. Qızçıqnıñ adı. Soñ, sen daa nasıl adlar bilesiñ? Emin. Emin. Sen ise? Enver. Buyur, qani tez at? Enver, güzel. Sen? Elvira. Elvira. Sen ise? V yerine M arifini qoş. Elmira olsun. Tez, tez, qani, buyurıñız. Elmira. Soñ, daa nasıl sözler bilesiñ? Erik teregi. Qani, buyur. Erik. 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 Sen ise? Elifbe. Elifbe, elifbe. Güzel. Qani sen? Eyüpçik. Eyüpçik. Qani, toqta endi. Qani, bu sözni bizge añlatçı. Eyüpçik. Ne demek bu? Men, men özüm de bilmeyim. Demek, Riza onı özü de uydurdı. A, Riza, men demek añladım, bu oğlançıqnıñ adı öyle, öylemi? E. Ebet, demek, devam etemiz. Daa, qana, soñki sözler ne olacaq eken? Böyle ekşi bir şeyni aşasañız, kösteriñiz, ekşi nasıl ola bile? Betiñizden kösteriñ. Ekşi nasıl dep añlaysıñız? Añlamaysıñız. Demek, atıñız bir-biriñizge, ekşi dep. Ya babañnıñ ağası saña kim ola? Babamnıñ ağası. Emce dep ola. Emce. Qana buyur. Güzel. Qana topnı endi yerine qoyayıq, ellerimiz raatlansın. Ve keliñiz şimdi qalemler alayıq ve baqayımçı, siz bu arifni nasıl yazacaqsıñız? Qana, tez, tez. Men bu arada sizge plastilin azırlayım. Qana, mına saña yarısını berecem ve saña. Plastilinen şimdi oğraşacamız ve maña şiirler aytacasıñız. Qana, yazdıñızmı? Güzel, keliñiz tahtağa qoyayım. Buyur, saña plastilin, E arifini yasa bizge. Sen de Risa, Riza yasa. Kim bizge şiir aytacaq? Men. Qana, ya Medine, sen bilesiñmi? Ke, qızçıqlarğa söz bereyik. Qana, buyur, Medine. Vatanımnıñ qattı taşına puf yastıqqa deñişmem, Altın qafes olsa evim, sürgünlikke iç qönmem. Ana Vatan er millette ana kibi bir dane, Onıñ içün yüreklerde sıcaq sevgi iç sönmey. Maşallah saña, vatanperver böyle güzel bir şiir oqudı bizge. Bizim kelecegimiz tamam böyle balalar ile. Ve men tayaçığımnı unuttım daa yapmağa. Mına böyle. Kel şimdi. Endi Riza bizge şiir aytacaq. Soñ, Riza, saña söz, buyur. Eçki yahşı etmegen, eriklerni kemirgen. Eyüpçik açuvlana, eçkige efkârlana. Demek, eçki erikni aşadımı? E. Nasıl sözler sen anda e sesinen başlanğan sözlerni eşittiñ? Eyüpçik, erik, erik, Efkârlana. Efkârlana. Medine bizge eçki sözüni ayttı. Bu sözler nasıl sesnen başlana? E. E sesinen. Çoq güzel. Medine, seniñ işiñ nasıl? Mına böyle qoşamız. Baqıñız, nasıl güzel bizim tahtamız bugün donatıldı. Çeşit-çeşit yazılar, çeşit-çeşit. işler ile mına böyle em plastilinen yapıştırdıq, e, tahtamızğa, em yazdıq, em er şeyni bugün yaptıq, em laf ettik. Endi biraz raatlanmağa kerek, biraz yorğun körülmesiñiz. Demek, keliñiz taqat alayıq ve kelecek dersimizge azırlanayıq. Beraberlikte ne demek kerek? Körüşkence! Ay, balaçıqlar, çoq diqqat yapmadıñız. Baqıñız, meni de tüzetmediñiz. Latin elifbesini aytmadıq. Men bilem. Sen bilesiñmi? Buyur, Riza, sen bizde er şeyni bilesiñ. Qana, O nasıl da yazılır? E arifini. Mına bu yerge yaz. O da E arif. O da Buyur, buyur, yaz men O sana. E arifi dayın. Ebet, E arifi kibi yazıla. Qana? Güzel. Mana böyle, maşallah saña, Riza, çoq bilgili ekensiñ. Ebet, çoq sağ ol yardımıñ içün. Mana böyle endi dersimiz tolusınen bitti. Ve keñ seyircilerimizge körüşmek üzre aytamız.